Kitabu cha Maira mriango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa 20. Nindamlajira muvera Bwana kwa moyo wangu wose, nindanena dzulu za mahendo kwako gosi ga ajabu. Nindafahirwa na kushangilia kwa utua kwako, nindaimba maira gakurilika dzinaro hewe urie dzulu ya zhose. Madhui yangu makigaluka kuya nyuma nikukwala na kwangamika mberezo, kwani uwe weihehera hachi yangu kaiza kesi yangu. Udzakelesika izake icho cha kitawali kulamula kwa hachi. Udzagadumurira mataifa, udzanonga atiriri, udzagafuta madzina gao hata kare na kare. Madhui madzangamika na kukala maganzo kare na kare. Udzaing'ola midzi yao, ukumbusho wao udzangamika. Ela Bwana anatawala kare na kare. Adzeka kihiche cha kitawali apate kuhukumu. Anauhukumu ulimwengu kwa hachi. Anagatawala mataifa na ukarakara. Bwana ni ngome yatu maonerwayo. Iye ni ngome wakati wa taabu. Marimanyao dzinaro manakukuluhira. Maana uwe Bwana kwarichira rehuma kumalao. Mwimbireni Bwana atawalaye Sayuni. Gatangazeni mahendoge kaiza mataifa. Maana iye arihizaye kisasi cha kilatso. Anakumbukira atu maonerwao. Kasahau kiriro chao. Nionera mbazi hewe Bwana. Lola joni teswajo ni yao manimenao. Uwe unanulaye kaiza mivire ya kufa ili nidime kutalatala sifa za kwako. Miviriani ng'ang'ana wa kiche wa Sayuni, na kuko nipate kufurahia wokolewa. Mataifa madzaforomoka kaiza shima maroritsimba, magulu gao gadzabwirwa ni nyavu marizozihega. Bwana adzadzimanyisa kwa kuhukumu karakara, atiriri ni kubwirwa ni mahendo gao enyi. Atiriri mandakwenda kuzimu, mataifa gosi gamusahaugo Mulungu. Ela atsowi kamanda sahauiwa siku zosi, kuluhiro ratu maonerwao karindangamika kare na kare. Rungarara hewe Bwana, usimuriche mudamu kushinda. Mataifa nagahukumiwe mbwerezo, gangize woga hewe Bwana. Atu amataifa mamanye kukala, ao ni Adamu tu.